intayon ibasa dati napadayawan nga surat nga gapu kada Sunny ken Brenda ana pauluan iti I love you abalayan. Sagudayan nga rod ti surat da Sunny ken Brenda. Dear Cousin. Sagbay mi man nga buray ti pakasaritaan mi nga agasawa kasinyong. Kablawan da kay man tinaragsak nga aldawyo di Tanemars Studio kastameten iti naragsak nga panang celebraryo ti 7th anniversaryo iti Nemars Studio. Kasta pa kablawak digiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya iti dayto nga programam. Ket sapi ko kalpasan ngayon kaibasa dito pakasaritaan mi nga agasawa ket may kanda kami iti pamalakad ngamin iti agdama addaan kami iti parikot iti asawa kasinyong agpadpada kami a single parent nga agasawa siyak nga ni Sunny ket addaanak iti may nga anak, may nga anak alalaki, iti imo na nga asawak. Agtawen, idin ti 18 ni Makoy nga anak ko. Idin to nga ni Brenda nga asawa kasinyong, addaan mo't iti anak ti kinabalasang. Agtawan mo't iti 17 ni Bea nga anak na. Ngayon sagbay nga nagkarelasyon kami, ang moment ti naglabas ti tunggal maysa. Ket inaklon mi, anyaman ti naglabas ti tunggal maysa kada kami. Ket nagkinari kami, nga apaman nga agden na kaminton akas agasawa. Ket aklunen mi, ti anak ti tunggal maysa akas bukod mi. Aklunek ni Bea nga anak ni Brenda nga asawak akas nagtaod kanyak. Ket aklunen met ni Brenda nga asawak ni Makoy nga putot ko akas nagtaod met ken kuana. Tapno na ti kasta uray no ada anak mi iti napalabas wenno iti sabaling nga relasyon, sabaling nga karelasyon naragsak kamin tolata. Ididamo kasinyong di mi ammo no anyat pagtungpalan na ti panagden nami. Ta syempre, agadjust kami nang runa dagiti dua nga anak mi. Ta di mi ammo no anyan to ti agbalin nga langen-langen dagiti dua. Ngem imbilin mi kadakwada nga ibilang dati tunggal maysa akas pudno nga kabsat. Angem nagbiddot kami nga agasawa kasinyong takalpasan laeng ti sumagmamano abulan nagbaliw ti amin. Dito yan nga naaddaan kami iti parikot. No kaano met nga agdadagsen akon nga addanton bunga ti ayan-ayat mi ken ni Brenda. Dito met nga si Mangbay tinadagsen nga problema mi. Kastoy man nga inak isalaysay kasinyo. Naragsakak launay bakit? Ngamin, addan dua nga anak ta, nga bungay tinapalabas ta. Ngem, addan tunti, bunga ti ayan-ayat ta nga mismo. Oray matsyak lakay. Naragsakak launay, saan lang agaputa, inaklon mo tinapalabas ko. Ken mariknak, ken makitkitak, no kasanom nga, imbilang nga kasbukod mo nga anak, ni Bea nga anak ko. Kastamat ken ka, Brenda bakit? Ma-appreciate ko mo ter aramidim para kini Makoy, urino, datang-tangken ti ulo na, gagangay ti baro dayta. Angem, imbilang mo isuna, akas bukod mo. Amok nga kasapulan na, ti panarabay ti maysa nga ina. Kadagyaman aklaunay bakit? Talaga nga
parparaburan na ta ni Apo Diyos lakay. Gaputan na pudno ti panagayat tay ti tunggal may sa bakit. Iso nga, ipaayan na tamot ni Apo Diyos, iti parabor. Kas kumay ti agbalintong anak ta. Sapay kumata, naragsak to ti pamilya nga rinogyan ta, lakay. Sapay kumata, naragsak ta ito amin. Nasaya at to ti langin-langin tayo. Supay bakit? Ang imaguri ka? Saan ka di nga kasapulanan nga masibugan? Ha? Ket si kaalakay. Kasapulan nga agpaiso. Day tamanti kayat ko bakit? Lakay. Sabsabali tirik nana. No anya? No masibugan? Ha? Ngamin ka agdumalaeng no adda karga ti tiyan ko ken no awan. Aya? Apay. Basta. Kasla pa nagriknak ngamin ka nasalon at to ti agbalin nga anak taga puta kanayon nga masibsibugan. Sigurado nga nalang tunto. Una, iso nga nunasken nga kanayunen ta nga sibugan di aramiden ta. Wen alakay itata kapigsata pay laeng amangan no maudin to nga anak ta dayto ita saan ka nga agsauti kasta bakit? Ket no parabura na tantupay ni Apo Diyos, ipayan na tantupay ti may sapay di. Kaya't kumitkit di nga may santupay. Tapno no ti kasta ket naragragsak tayo tumitlaeng. Wena. Angim dito yung atawan ko. Baka no marigatan akton. Ala kumpurmento na niya ti bagat doktor. Angim no laki di ka ba alam tupay kaya't kung manayon ng tupay. Di ba? Upat ton ti agbalin nga anak ta nung bilang laeng. Jack pulusin pagarot nga kalpasan day tinalitim nga naglabas ko. Ad aguro uray kanyak nga naidumdum mga ragsak iti sidong mo. Sani lakay. Agpadpada talaang ti marikrik na bakit. Gabuta, ti amok matidikit saan kun nga mabirukan pa iti forever ko. Kas kumay tinemars forever. Aywan kaya man niya. Alang arod lakay. Ituloy tang arudan. Sige. Kat madamdama agbunot to ni Kasin yung timangabak ti premyo. Sige nga rat. Yan tangay, basit mo't pala ang tatachan mo. Saan mo't pala nga maipit. Siya kung ti rumabaw. Ay, saan na mabalin Kaya't ko kat siyak ti rumabaw. Sigurado ka nga, kaya? Amangan no, maalog kat, saan? Ninto pa yung isistoryain na nga, ori no, manon nga bulan, tisikog ni bakit na, ni Ellen kat, manso rabaw latta. Baka mamatmati ka ba't kinukuha naman? Amin ka ding ibagbaga na live na, pepesaw. Amangan ba't no, maalisan ka no, sikati agtrabaho, sikat akinrabaho, no sikati agkabaliyo. Ay nga, nakapeten. Kunamat ti doktor, nakapet ka nun. Sinaludsod ko nga iti doktor no okay lang ko na naman. Aya? Talaga nga sinaludsod mo? Wen, okay ka no ko ng doktora. O sige, no isot ti ko nam. Agdata ka rudan, tasikan ti makaam mo. Bakit? Wen alakay. Ad-ada ngamin nga maganasak no siyak ti agtrabaho. Kat ad-adamot nga makapagpautak no siyak ti akin baba. Iso nga ron, edi kasigod nga raramidin ta, agpadpadatan tumutlaeng nga aglipas.
Sige, sige. Ngamin no, rabrabawan naklaang. Adagundaway na nga, jak aglipas. Umununa ka. Aya? Sige. Oh, tugawang kalakay. Sige, bakit? Tapno masibuganan ni baby ta. Yeah. Apo. Agdo mga talaga. Ita nga masikog ka bakit? Anya? Napudpudot ita. Aya. Naganganas ka din na napudpudot? Kihuna. Naganas sige. Kasta, okay lang nung kasta, giling-giling lang. Tapnuhan nga maalog ni baby. Ne, saan mo na bakit? Okay lang, nakapete ni baby. Sige nga, makamu ka saan nila kay? Saan nila kay? Ngapay, apikas na ti reaction ti rupang. Apikas na ti facial expression mo. Pigpigilak-laang bakit? Ngaminggot, madalanak ka deta pa nag-asog mo. Ay, sana bale. Agad dantan. Sige nga rin. Lakay. Anay ko. Abay, nasakit ka dito tiyan mo? Anya tinasakit mo? Api, anay ko kunam. Saan? Api nga anay ko kunam. Nagsakit ti kiti lupok lakay. Ay, naktang. Dumsaag ka nga ro din. Mga nuag sakit ti tiyan mo. Ay, aba. Lakay, awan ka diti madlaw mo kada makoy ken ni Bea? Kasla sanda nga rod nga inu ni unay. Uwin nga rod. Saan damat kami nga agpada iti pagadalan. Iso nga saan da nga agdan nagsabay nga mapanagbasa. Kadi pagsabay akla taydan. Pagsabayan tayda. Ha? Kasano? Yan tangay damat motorsiklo ni Makoy nga service na. Di sakbay nga sumrek iti pagadalan na di itulod na nga umuna ni Bea. Mayat man, ngem saan nga tanga maladaw isunan no? Saan? Kaya dadamot agpada adamot iti schedule da masapsapan samot ti panagbasa ni Bea. Iso nga saan nga maladaw ni Makoy no itulog na. Mayat deta nga napanunot mo lakay. Tapno na ti kasta, maya si degda tiriknada iti tunggal maysa. Tapno saan da nga may ilang. Ay na. Madbadlaw ko nga ron nga kaslang may ilang da pala iti tunggal maysa. Nga manmanuda lang agsao. Manmanuda agsarita. No awan ti kasapulan ti maysan kunam ko saan da nga pagunyan ti maysan. Ti tunggal maysa. Iso nga rod, nga naskan nga agaramid ta ti pamuspusan, agaramid ta ti wagas, tapno agsiningad da nga agkabsat. Ngamin, kasta ti kayat nga mapasamak, saan ka dilakay? Nga ibilang dati tunggal may sa kas kabsat. Baam ta kasaritak to ni Makoy. Kenoresak madlakay, kasaritak to mat ni Bea. Awan ka di pa'y dagiti duwa bakit? Awan da pa'y nga lakay. Awagak nga ron ni Bea, di sumungsungbat. Nakasaritak matkid din ni Makoy. Anya ti kunana. Urayan na kano ni Bea. Taapay, napanan ni Bea. Kung ni Makoy kat. Adda kano group project da. Kat, nagpakaasi kano ni Makoy nga urayan na, tapno no. Santo nga marigatan nga commute nga gawid. Wenangem kastoy narabyandan.
Delikado mo't nga rod no agmotor na trabi eh. Sana bale, tananad mo't ni Makoy ngagmaneho. Ken inggunang-gunang ko kwenkwana, impakpakaunak, nga no marabyan da nga agawid, masapol nga sano nga agpataray. Alang nga ron, at least agad nakasarita mon ni Makoy, at least amutan, no api nga naladaw da. Madanaga na kita ta syempre amumutan, balasangan ni Bea. Oh, apa eh. Adda ka ti madamdamag mo nga, nobyo na. Awan mat, o awan mat gayam. Salsaludsudek mat kini Makoy, no adda ka ti madmadlaw na itikabsat na. Awan ka numat. No adda makikita na nga, kadkadwa na nga lalaki, ijay eskwela da tunggal mapanasukunan. Awan ka numat. Ay, angim, di mo amoy ita, ti panawan. Nangruna kat agresibo dagiti agtutubo ita. Kas kadeti karuba tayo nga, nagsikog ti anak na, mano pala taon na. Lagat sapi ko matasanto nga mapasamag na ita. Itultuloy talata, nga maang tarabay kadakwada. Alangarad lakay. Agina nata nga rodan. At least natalagad tirik na akon, nga amok, nga nagkuyog dagiti dua. Makoy. Papa. Tuno masundom gayam ni Bea into no malam. Tulungan ako tuman italikon. Tarimanan tayo alad. Ket nadadael ka po kadati bagyo nga. Naudi nga bagyo, itaklang mat nga masango. Ay sige papa. Alakat no adan to oras ko tumulong ako tumitlakay. Ay nasaanin bakit? Kasanang ward nga makatulong no, kastamot din eh. Dumakdakkel ti tiyan mo. Wen nga ro niya. Ay, check up ko into no lawas nan. Kat maamuan tanton no lalaki mo no babae. Anya ka diti kayat mo lakay. Syempre. No anya ti rumwar. Haan kat ibagam ano lalaki mo no babae di mas prefer mo nga umuna nga anak ta. Kat adamat ni Makoyan, adamat ni Bea nga babaen, ada babae ka lalaki tan. Saan ti kahit kwasawen, di nagtao da mismo kadakwa, kadata. Kat no lalaki agad di, well and good. No babae, may tamat. Tayo sumit ti second choice ko. Anya? Kat awa mo ti sabali nga choice lakay. Isugarod, may atlat tao rin niya. Basta't importante, healthy iso na. Kat naragsaka kon. Sika, Makoy, anya ti kayat mo nga agbalin nga ading mo, lalaki mo na babae. Mama, ore anyamot, mama. Agpadpada kailang nga agama. Sika ngay, Bea, anya ti kayat mo nga agbalin nga ading mo, baby girl, when o baby boy? Bea, salsaludsudin ka anak ko. Mama, anya ti kayat mo nga agbalin nga ading mo kunak, baby girl, when o baby boy? Anak ko, sorry mama. Ni ape, agduldulo ka. Ape agduldulo ka ngagpaiso, Bea. Diyak mo, papa, mama. Ay, Bea! Bea! Makoy, ka man surutin ni ading mo. Kita man, baka no may gali si JCR. Damagam no apeng agduldulo iso na. Papa, ingkan sige papa. Makoy, papa, kasarita milaeng ni Bea. Mabalin ka di nga sumrek ka niti silid mo.
Adala naskin nga pagsasaritaan mi nga saan mo nga naskin nga mangig pa eh. Papa, alaan barok. Alaan ingkan barok. Ingkan makoy. Saan nga naskin nga mangig mo ti saritaan mi? Kasarita mi ni Bea. Sige, mama. Agpudno ka man kanyak, anak ko, Bea. Ala, saan ka madanagan? Kung tanda ka man, gagangay laing reaksyon mi daytay, Bea. Gapo itinaduktalan mi. Gapo ti impudnom kada kami. Unay ka mo tinanak ko. Inaramid ko ti amin. Dapat agbalinak na nasaya at nga amaking ka. Ay ingaina ko nakuma. Angin, api kastoy. Imbagak king ka number 1 nga jakayat nga mapasamak king ka. Kantay mapasamak mat king ka tinapasamak kanyak idisyak ti balasang. Idisyak ti agad adal akas king ka. Unay ka matan, Bea. Bakawanan na ko, mama. Sagat ita. Di mo may baga-baga kada kami ni papam no sino tinakasikugking ka. Anya, awan ka diti panggip na nga takderan ti responsibilidad na king ka? Ha? Mama. Kaya't ko tiyagturbo si ti panagadal ko, mama. Medlagaya, maupaunay ka matan. Nagtanga ka matan, anak ko. Alabay ba, amon? Saan mo nga pagsawan di kasta ti anak ta? Winangim na, sani. 17 years old pa ilaing ni Bea. Kasta tawin ko, hindi nagsikugak, hindi nagbidutak, hindi na ilaw anak. Sakit ita, mapasamag ba't kankwa natin napasamag, hindi kanyak. Adadetan, awalin di maaramidan tayo, saan tayo nga may babawi pa eh. Pagkawanindak, mama, papa. Sana bale. No saan kaya't nga takderan tay lalaki nga nakasikog king ka. Deta nga responsibilidad king ka. Deta sikog mo. Saan mo nga pilitin? Saan tayo nga pilitin? Kasano nga rod? Masikugak? Masikog mo ti anak ko? Sana bale. Pagtitinulungan tayo. Pagtitinulungan tayo nga padakkelan di agbalinto nga apo ko ta. Gawan nga madapay anak ta, dapay bukod ta nga anak nga problemaen ta, nga padakilin ta. Nga isakad ta, di pa nagbiag na. Isungor nga agtitinulong tayo, bakit? At dadaytan, napasama kan. Saanan nga maisublipay ti panawan. Unay ka matin, Bea. Importante. At datang amang tarabay kini Bea. Nga agbalinto nga ina. Nagubing ka pa, Bea. Naku, nagtanga ka. Alastunan, bakit? Saan mo nga pagsawan ti anak ta iti kasta? Siguro kat impaay ni Diyos amin dagito nga blessing kada tayo. Blessing? Blessing ka di? Masikog man ti anak ko. Agaw awirak iti maladaga kastanto mat ti anak ko. Gambea, pakawanindag mama. Saan ka di pa ibang sumrakiti pagkadalam, Makoy? Madamdam mapelahing, papa. Kahit kay ko mga kasarita. Anya ti pagsaritaan ta? Kahit ko man nga damagan, papa, no? Anya ti nagsasaritaan nyo iti Rabi, kada mama kay ni Bea. Saan mo nga nasken nga mamuan pa eh? Taon mati, pakairamanam ka day jay.
Sigurado ka di nga, awan tinagit kita nga boyfriend ni ading mo. Awan tinagit kita nga boyfriend na, papa. Oh, di awan matlat maitulong mo. Ngamin, intarayan deti lalaki nga nakasikog keng kuana ti sikog ni ading mo. Ha? Anya? Sana bale? Narigat mat no pilitem di tao. No di nan tumadla kabailan ti responsibilidad. Ada kami mat kini mama yo. Da kami ti makam mo. Iti sikog kay nagbalinto nga anak ni ading mo. Ngim papa, ket sika. Saan mo nga tultuladen ni ading mo? Saan ka palang makinobnobya? Nung makinobya ka man, pagbalinim nga inspirasyon mo. Ket saan mo nga siksikugan? Nung napatagking kat panagadal mo, nasken nga ipamaysam ti panagadal mo. Narigat mat no, masikog lang aro din ni Bea. Makasikog ka mat. Ngim papa, nalawag ka di. Papa, manibod ita. Pagsardingin min nga agbasa ni Bea, so nga saan mo nga kasapulan nga itulnog. Tadeta tinagtulagan mi kini mama yo. Ituloy ng tulatan, ti panagadal na, ito makaipas ngay. Papa, ti ikiturid nan ti lalaki nga nang sikog kini ading mo. Awam gayam ti butilog na. Tadi na gayam matakderan ti responsibilidad. Iso nga siga, saan kanto nga agbali na kasjay. Papa, masapol nga takderam ti responsibilidad. Nukas pagarigan ta makasikog kat babae. Ngem saan mo nga ramidin deta barok? Papa, kahit nga madamag ko nga damasikugam sakit itartarayam. Papa, masapol nga ron nga takderak ti responsibilidad. Anya ti bagbagam. Anya ti sasawam siya. Papa, di mo kunain nga nakasikug kamat? Ha? Di ka man mangrabrabak ti kasama ko'y. Ang kagid din. Sana ka mangrabrabak, papa. Anya? Pudno ti nangiganyo, papa. Kaya't kung atakdiran ti responsibilidad ko. Aniya? Nakasikog ka? Makoy? Baka wanindak, papa. Ngim, saan mingan ni gawid tirik nami? Unay ka matin barok? Itay laing nga ibagbagak? Nga saan mo nga tultuladin ni ading mo? Ngim tinulad mo met? Anya dayta? Agtultulag kayo nga iso na makisinarak iti limit nga nobyo na, kat si kamat, makisininarak kamat iti limit nga nobyam? Awan tinubyo ni Bea nga kasininarak na iti nalimid, papa. Anya? Kinurisyak. Awan mo ti nobyak nga ilimlimid ko nga. Di ka maawatan, makoy. Asino nga rutina si kugam? Kin masapol nga takderam. Ibagam kanya. Tayintay kasarita dagiti naganaking ko ana. Sige, papa. Urayan tayo nga rod ni mama. Anya? Kaya na, urayan ta ni mama. Takadwa tayo, nga mapan magisarita, iti naganak, iti nasikugam. Saan, papa? Da kaila tatagsaritan kini mama. Ha? Di ka maawatan. Maulawakin ka. Abi nga dakam latag tagsaritan kini mamam. Kit ko naman papa nga kasarita yu deti. Kasaritam di naganak iti nasikugak. Isugarod. Ibagam no sino. Tain mapan mi danunen kini mamam. Takasarita mi. Tapno saan da ibaga nga kun konsintirin mi. Ti anak mi, sika, nga itarayam ti responsibilidad iti anak da. Isugarod, papa. Ana nga isugarod, maulawakin ka. Masurunakin ka ne. Kidi agsarita kay latang kini mama, papa. Ha? Ngamin, iso tinanang tinasikugak ni mama. Iso ti mama na. Anya, maulawak. Ano ti magbagamon? Makaulaw kasi ka makoy. Amom deta? Amom ka di? Kung makaulaw ka. Dakay ti maululaw pa ba? Nakasimsim bila di bagbagak.
Kaya't yung nga kasarita nasikugak. Isungord nga bagbagak nga kasaritam ni mama. Anya? Awan, magits nga talaga. Ay, nagtanga ka baba. Anya ti kunam. Ni mama, ti kasaritam, gaputan ni Bea tinasikugak papa. Anya? Ni Bea? Papapakawanin da kami. Di mi naigawid tirik nami, papa. Di mi naigawid nga naregreg tirik nami ti tunggal maysa. Kahit ipatpatig mi ti tunggal maysa, papa. Papa, anak ko inyo, papa. Rika kita, ampe nga nag-process barok. Maululawak pa ilaan. Aniya? Ay, may stress ka talaga. Bakit? Agpadpada talaan. Importante. Ni Bea, takdaran mo't laang tinakasikog keng kwa na ti responsibilidad. Kastamot ni Makoy. Saan na nga itarayan? Tinasikugan na. Iso nga everybody happy lataman. Tilapan panunutik lakay. Baka marigatan tanto, agaw awir iti bukod tang anak. Sa tanto awirin ti anak ni Bea. Wala. Ay. No kasta. Pag-asawain tang idan tumalaang. Katwan nakasarita tamot idan. Lipasendat pa nagadalda. Sa danto agkalay sano talaga nga kayat dalakit di. Tanarigat mat no broken family da. Di tamat kayat nga ti apo ko tagat. Una. No lakit di makita ta nga napudno da iti tunggal maysa. Sige. Kalpasan nga makaturpos da iti panagadalda. Pagkasarintan to idan. Ang imaguri ka. Di ka di into nagkasarda. Sikat ti mangabay kin ni Makoy. Siyempre siyak to mati mangabay kin ni Bea. Una, kasi ka ngarot ti inana. Di agabalayan tanto ngarot. Ayaw na niya. Ay nga, nakakatkatawa mo, tinapasamak iti pamilyata. Saan talang agasawan? Agabalayan tanto pa yun, lakad. I love you, abalayan. Nagalas mo't na dingdinggan. Akit agpeso mo't. Abalayan to be. I love you, abalayan. Abalayan. Sibugan taman. Ding, nagmadimat agdingdinggan. Abalayan, sibugam. Akit, manano? Agasawa tamot. So nalaang ta agabalayan tanto pa Kaya't kung orngawagan kat abalayan. Katapay. Kaya't mo kading agayat kat abalayan mo. Sika Iladang ka. I love you, abalayan. Umikat yung... Umikat na sibugak ni baby ta. Ay, na Diyos ko, ay. Siguro mangmangag da Makoy kin ni Bea. Tunggal agkanaig ta. Iso siguro nga nasulisog da nga dua. Di tala abay ti silid da ni. Ag sinumbangir. Di ti kanawan ni Bea. Di ta kanigid silid mo't ni Makoy. Amangan mo't no. Nang dakat nasulisog da. Ay, baybayam, di patim day jay, nalpasan ti amin. May kakit din abalayan. Tasibugan ka Di na ko naawagan iti abalayan. Nagalalas ka dinggan. Sumgar pa'y didot-dot ko. Kadetang awag mo kanya. Anya nga ron ti awag ko king kain doon. Nagkasartigad anak ta. Saan ka ding abalayan? Ang madi. Kaya't mo nga kanaig mo't abalayan mo. Kitsi ka nga ron ti abalayan ko bakit? Nagsuron ka nga talaga. Kakit din abalayan. Ay, antal na ka man ka. Sani. Abalayan. Sibugan ka man. Antal na anak ko nagjakayat
Isarding mo ta panangawag mo abalayan kanya. Ay. Sapay ko mata, uray no, kastoy tin nagbanagan ti pamilyata. Uray no, namnamain tantong adon talata di kiti dumteng nga problema, saan nga pa nagkinawatan, naglalugat ubing pwede kiti anak ta. Sapay ko mata, agtinulong tanto lat ta kanayon. Uwen alakay, tarabayan ta dagiti dua, tapno sanda nga mailawan, tapno no agbalindan to nga, nasayaat nga naganak iti agbalin nga anak da. Nasayaat dan to nga asawa iti tunggal maysa. Akas kadat ako nam. Uwe na, malay mo, anya, into nagangay. Agbalindan tumot nga agabalayan. Anya, tilada ka. Kukulak laing bakit? Kaya atin, maturog ako. Kukulak laing bakit? Alan I love you abalayan. May isa, hindi na kumelatan na ang... Nagtulagan mi nga gasawa, nga tarabayan mi, nagiti duwa nga anak mi, nga agpadpada nga nailawan kasin yung nupay saan kami nga sigurado noan niya ti aramiden mi. Namnamain mi ngamin nga addan tulata ti saan nga panagkiinawatan iti pamilya mi. Kasano nga roden no agapa. No agapa da makoy kini Bea. Asin no nga rod ti kanunungan mi. Kasano nga rod ti panang tratar mi nga agasawa. Nasken ka di nga pumateng nga kamilaeng. Kasano nga roden no agpauyon to ti anak ko. No, saan ko nga kanunungan isuna iti panagapadaken ni Makoy. Ado dagiti agtartaray nga posible nga mapasamak iti panunot mi iti asawa kasin yung agbabalakad kami man no anyat kasasayaatan nga agbalin nga agdang mi nga agasawa tapno ti kasta ket maliklikan ti anyaman nga natagsen na parikot bayat ti panang sangumi iti kastoy nga nagbanagan ti pamilyami nga dagiti anak mi iti kinabalasang ken kinabaro ket isudan ti nagkatuluyan wenno agkatuluyan to. Ay, diak pay naipasngay ti anak mi, wenno di pay naipasngay kunak ko ba. Di pay naipasngay ni Brenda ti anak mi kasinyong ken kastamet ni Bea. Inawen namat ti sikog na ti agbalinto nga anak da ken ni Makoy. Ket bayat ti panaglabas ti aldaw kasla maililang kami nang runan rumrumwar kami iti balay ket sipsiputan da kami dagiti tattao iti aglawlaw mi. Nang runan no aggegeddang kami nga rumwar nga mapanagsimba nga mapan agpasyar nga agpada kami nga agina nga masikog ket ti mangat atibay kanya ket ni Sani etan sino ba talaga ti writer ti babae mo na lalaki si kamot kasin yung sige di babae latan at atibayan nak ni Sani nga asawa at atibayan met ni Makoy ni Bea ket jak amo api nga ta tunggal lumabas kami kadagiti tattao ket agiin na sa asda apal dalang nga taa dahil di nga ron ti bakabuklan ti bakasarita kasin yung sige ilipas mon ta bumunot kan iti talo nga nagasat nga nagan nga mga bak iti premyo sapay ko mata mabalakadan dak ket sapay ko magat adan ay pidot yung adal kadat yung surat ko nga di ko matultuladen ngamin narigat ti agasawa kayo lang arudan agabalayan kay pahay. Agyaman na kasinyong ti anos ken laing mo nga nang ibasa. More power to your program and congrats to all the winners. Happy anniversary na MRC Studio. Ito yung problema pagaya mo, Sunny and Brenda.